Acara ka'dinto ènyama'aghi tasyakkuran. Tentunya karena bâdâ nikmat. Nikmat ponapa? Èngghi nikmat pottra sè ampon èkongangaghi bâkto kaangghuy bisa maos Al-Qur'an hatam. Nèka kasèttong paparèng sè kodhu èsokkorè. Nah, tasyakkuran ka'dinto kadhi ponapa carana? Bânnya' macemma. Intinya, èssèna ka'dinto kasaèan. Nah, di antara 10 macamnya walimah panèka, sè biyasa èlakonè ka'dinto kan cuma walimatul ursi, walimatul aqiqah. Kenapa? Karena dalilla walimatul ursi panèka hadis Nabi, dalilla walimatul aqiqah jhughân hadis Nabi. Lè, sè laèn ka'dinto ijma'nya ulama. Karena ta' biyasa èlakonè. Sekedar ka'dinto è dâlem majelis ka'dinto. Mungkin sebagai tambahan wawasan bân pemikiran kita. Dari sekian macamnya walimah, sè pertama panèka walimatul ursi. Inti dari walimah ka'dinto ponapa? Menurut ulama, inti daripada walimah panèka èngghi panèka aparèng dhâ'ârân, ngonjhâng pas aparèng dhâ'ârân. Nèka walimah. Walimatul ursi berarti ta'amun yuttakhadhu lil ursi. Dhâ'ârân sè èsajiyaghi karena bâdâ manten. Karena bâdâ pernikahan. Dâ' mangkana mon neng walimah jhâ' aparèng matta'an, yâ. Kodhu bâdâ sè dhâ'âr, nèka. Sè lakon walimah panèka ghi' adhâ'âr, nèka. Pa' bâdâ walimah anta dhâ'âr, èbhuntu' misalnya. To'-bètto' nèka nyamana, nèka. Dan nèka parlo jhughân èjellassaghi, karena setiap ponapa ka'dinto bâdâ dhâsarra. Dhâddhi sè pertama, ka'dinto walimatul ursi, ka'dinto walimah, ka'dinto èpabâdâ, ponapa? Dakwah, li da'watin lijtima'iz zaujain. Undangan sè èpabâdâ karena kumpulnya suami istri. Sè lerres kassa' èakad ollè 2 arè, misalnya ghi. Pon melakukan dukhul, istilah. Suami melakukan jima' kepada istri, pas èsalameddhi, nyamana kassa' walimatul ursi. Mon èakad mangkèn, èakad mangkèn, pas èsalameddhi, mabâdâ undangan, lastarè akad, èakad mangkèn, pas mabâdâ undangan. Ghi' ta' dukhul istilah. Suami istri belum melakukan jima', nèka èsebbhut walimatul imlaknya. Coma kan ta' kapra, kan pas terabâs kabbhi pon walimatul ursi kan sènèng. Karena dari tradisi pon. Kassa' walimatul imlak. Karena mabâdâ undangan karena lastarè melaksanakan akad nikahnya anak. Ghi' belum dukhul. Nah, nèka nyamana walimatul imlak. Bâdâ polè nyamana walimatul khursi. Walimatul khursi, pakè kho. Napa nèka walimatul khursi? Mabâdâ undangan karena orèng binè' salamet dari proses melahirkan. Dakwah li salamatit talqi. Mabâdâ onjhângan karena orèng binè' èpasalamet è bâktona ngalahèrraghi. Nèka nyamana walimatul khursi. Kèng ta' biyasa kan, ghi. Mon pas ètoro' kabbhi kan nya'abin kan, èpasèttong neng akikoh biyasa nèka. Nèka pèra' ghun sakadhâr tambâ'ân. Bâdâ polè ka'dinto èsebbhut walimah naqi'ah, walimatun naqi'ah, pakè kof, naqi'ah. Napa nèka? Walimah karena rabu dari perjalanan. Dhâddhi, al-qudum minas safar, rabu dari perjalanan. Sè kapra ka'dinto èlaksana'aghi biyasana mon dâteng dâri haji. Saongghuna bânnè ghun masalah dâteng dâri haji. Orèng palèman dâri nyarè èlmo, misalnya. Bhoyong dâri pondhuk, kan safar jhughân, pas mabâdâ walimah, nyamana walimatun naqi'ah. Ngonjhâng ka tatangghâ, pas èparèngè dhâ'ârân, niyatan apa? Walimatun naqi'ah. Ya, ollè ghânjhârân sè mabâdâ. Bâdâ jhughân nyaman ngènto walimatul wakirah, pakai kaf, wakirah. Napa kènto? Walimah karena lastarè abângon. Dhâddhi li ahdatsil bina. Lastarè abângon compo', lastarè rehab compo'. Kan sè kepra salameddhân roma kan sè kènto ghi. Ghi kassa' walimah jhughân. Nyaman walimatul wakirah. Ngonjhâng tatangghâ, èyatorè napa kènto? Anu kènto, nyalameddhin compo' mon lastarè èbângon. Lah nèka nyaman walimatul wakirah. Bâdâ polè karena lastarè nyonnat ana'. Nyaman nèka walimatul i'dzar. Kèng sè kepra èsebbhut walimatul khitan. Nah, i'dzar panèka nama lain dari walimatul khitan. Nèka. Bâdâ jhughân walimatul wadhimah. Wadhimah pakai dhad. Walimatul wadhimah. Ponapa kènto? Karena bâdâ musibah. Akadhiyâ kapatèyan, kan musibah kapatèyan. Musibah nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, ponapa? "Kullu ma sa'al mu'min fahuwa musibah." Setiap kabâdâ'ân sè adhâddhiyâghi sossa ka orèng mukmin nèka nyaman musibah. Sèttong bâkto pernah kènto Kanjeng Nabi sareng sala sèttong rajina teppa' ajhâi' kènto. Teppa' ajhâi', pas lampu matè. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pas sè raji mator, "Bânnè kakan pèra' ghun lampu sè matè," kènto Kanjeng Nabi. Polana pèra' ghun lampu, pas Kanjeng Nabi maos du'a, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," sè raji mator, "Kènto kan pèra' lampu." Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullu ma sa'al mu'min fahuwa musibah." Setiap kabâdâ'ân sè adhâddhiyâghi sossa ka orèng mukmin, ajâriyâ musibah. Matè lampu, mon teppa' èjhâi' pas lampu matè kan musibah. Ta' tengalè sè èjhâi', kan sanèka. Dhâddhi, nganèng Islam sampè' ka hal-hal sè kènè' nèka bâdâ anona, bâdâ napa ghi, bâdâ prosesi-prosesi sè bisa mendatangkan kesaèan. Dhâddhi, nèka nyamana walimatul wadimah. Iya. Apa namanya, karena kecelakaan misalnya lagi, labu ghellâ', ngonjhâng tatangghâ. Oh, jhâ' musibah sè ngonjhâng. Oh, mana nih, walimatul wadimah nih. Nih, ngonjhâng tatangghâ, orèng dhâ'ârân. Nah, cuma pas dikemas sareng ulama neng walimah panèka, èpabâdâ du'ana, èpabâdâ maca Qur'anna, èpabâdâ maca shalawat. Songghuna mangkè ta' èbâca kassa' pon ollè ghânjhârân, ghânjhârân èpabâdâ walimah. Karena intinya walimah panèka ponapa? Ngonjhâng pas aparèng dhâ'ârân. Nèka intinya walimah. Nah, mangkèn ka mangkèn neng sè kapra nèka kan pon dikemas, kassa' dikemas sareng ulama supaya lebih padat acara, untuk meningkatkan kualitas acara neng walimah nèka pas èpabâdâ, apa bâdâ qiraatul Qur'an, èpabâdâ qiraatus shalawah nèka. Tantona nambâ kasaèan-kasaèan. Bâdâ polè walimatul aqiqah, sè pon kapra nèka pon. Walimatul aqiqah na lil wiladah, karena ana' lahir pas èakikaè. Bân bâdâ dhâsarra dâri Kanjeng Nabi nèka. Bâdâ polè, la sè mangkèn nèka, karena mahatam Qur'an. Walimah li khutmil Qur'an, nyaman panèka walimatul hadzaq. Hadzaq. Ini kan ta' biyasa, ta' biyasa èpèrèng lagi. Walimatul hadzaq. Pakai dzal. Dhâddhi, mabâdâ walimah karena lastarè menghatamkan Al-Qur'an. Dhâddhi, bânnè pèra' ghun na'-kana' kènè' malolo. Ajunan sadhâjâ misalnya punya rutinitas di rumah, seminggu sekali hatam maos Al-Qur'an, hatam kok la, mabâdâ walimah lagghun kok misalnya. Ngonjhâng rèng sanapa? Sobung bâtessa. Rèng 10 bilâ, bânnya'-bânnya' misalnya. Coma kan ta' biyasa nga' nèka. Dâlem aghâma Islam panèka ghâmpang kaangghuy ngollè ghânjhârân. Coma karna ta' biyasa ghi' ta' èlakonè. Sè terakhir, sè nomer 10, bâdâ nyamana walimatul ma'dibah. Napa walimatul ma'dibah? Walimah tanpa sebab. Sobung sebab napa? Kèng bâdâ walimah. Dâ' remma, lok-ngolok. Ayo ka bâkto dhâggi'. Apa? Enjâ', engko' kèng terro aparèng adhâ'ârân. Aberri' adhâ'ârân engko' kapan engko'. Nèka nyamana walimatul ma'dibah. Èncan rèng mangkèn mayoran, ngghi. Kèng ta' tao ngamaksod, ra mayoran nèka, ngghi. Mayoran. Na'-tana'an. Ngghi. Atabâ napa nyamana kèra? Nraktir. Ètraktir. Kèng tapè kodhu èondhâng. Èondhâng, èondhâng ka compo', pas èparèngè dhâ'ârân. Anu apa rè, Pak? Adâ', adâ' pa-apa, adâ'. Lènè nyamana walimatul ma'dibah. Tapè ca'na orèng, "Yâ, ma' nyarè lako, ta' èko ghi." Ènga' ma' nyarè. Tapè bâdâ dhâsarra dâri ulama nèka. Mon bâdâ dhâsarra, bâdâ ghânjhârânna berarti. Sanèka. Adâ-padâ, misalla ra apol-kompol, ghi, apol-kompol napa sè korang manfaat. Coba dikemas, dikemas kepada hal yang bermanfaat, nèka. Ma' andi' rejekkè, misal lagi. Apa andi' bonusan rajâ, misal lagi, dâri usaha sè èlakonè, nèka pas ngonjhâng. Ngonjhâng relasi-relasi otabâ tangghâ-tangghâ, nèka. Nèka. Di pas ngonjhâng, aparèng dhâ'ârân. Nèka nyamana walimatul ma'dibah. Walimah tanpa sebab, yâ. Ca'na ulama, sampè' nga' nèka. Dhâddhi 10 nèka. Lah sè mangkèn nèka nyamana walimatul hadzaq. Mabâdâ walimah karna khatmil Qur'an. Dhâddhi, moghâ-moghâ sè ponapa, sè mabâdâ niyat ngalaksana'aghi amalan-amalan sunnah kadhi panèka sami-sami ngaollè kasaèyan. Dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè hadir karna ngèstowaghi undangan, jhughân moghâ-moghâ sami-sami ngaollè kasaèyan. Karna hadir dâ' ka undangan walimah panèka hokomma sunnah, salaènna walimatul ursi. Dhâddhi, dâri 10 macam walimah, ka'dinto sè wajib hadir selama sobung udzur syar'i di tempat pelaksanaan, selama sobung udzur syar'i kaangghuy hadir, nèka selama sobung kemungkaran-kemungkaran di tempat pelaksanaan walimatul ursi, maka menghadiri undangan walimatul ursi hukumma wajib. Nah, dâri salaènna walimatul ursi, sunnah. Nah, coma yang sè ghellâ', mon ursi sarengngan imlak, ka'dinto, anu, biyasana èpasèttong. Èpasèttong. Sè bânnya' kan èpasèttong. Akadda pon ollè sabulân kadhâng, kadhâng akadda pon ollè sataon, buru èpabâdâ walimatul ursi. Ghi' ta' ponapa. Coma sè penting pelaksana itu paham ka maksud dari melaksanakan sesuatu supaya menjadi amal soleh. Karena kriteria amal soleh panèka dua. Nomor sèttong panèka husnun niyah, niyatta bhâghus, niyatta bhendher. Sè nomor dua, husnun nidham, carana bhendher. Akadhi samangkèn, napa niyatta? Niyat tasyakuran. Karna pon pottra hatam Qur'an, niyat tasyakuran, asokkor ka Allah karna menghatamkan pottra pon bisa maca Qur'an panèka, nèka bagian dari nikmat yang diberikan oleh Allah. Karna kadhâng sampè' rajâ ta' bisa maca Qur'an. Kadhi sè ghi' bhuru, ghi' kellas sèttong diniyah. Diniyah ghi' kellas sèttong, SD-na mungkin kellas sèttong jhughân, mungkin kellas dua mungkin. Nèka. Pon bisa maca kadhi ghi' bhuru. Lah nèka kan sèttong paparèng. Pasèra sè aparèng nè'mat? Allah. Nèka. Nah, mangkana orèng asokkor panèka jhâ' pèra' ghun ngabâs ka nè'mat sè bâdâ, tapè kodhu padâpa' ka sè abherri' nè'mat. Al-Mun'im panèka pasèra? Dzatullah. Dzat Allah nèka. Dhâddhi nèka inti daripada tasyakuran. Dhâddhi niyat asokkor, sè nomer dua, carana bhendher, husnun nidham. Ghânèka pon saè nèka pon. Èssè'èn keterangan-keterangan, èssè'èn pamaosan ayat Al-Qur'an, èssè'è kalabân asadhâka nèka kan. Dhâ'ârân sè èsajiyaghi nèka kan sadhâka. Sadhâka dhâri orèng sè mabâdâ tasyakuran. Nèka, dhâddhi moghâ-moghâ karè ngator atè, ra ghun. Atè moghâ-moghâ lillahi ta'ala. Sanèka ghi, sakèng, karna èn-laènna kodhu lillahi ta'ala. Maka insyaallah dhâddhi amal sholeh sè ghânjhârânna kènto bhâkal tèbâ dâ' ka kaluwarga sè mabâdâ, jhughân bhâkal ètèbâ'aghi dâ' ka pottra sè èsalameddhi panèka. Moghâ-moghâ terros èparèngana kalancaran è dhâlem nyarè èlmo, khusussa polè è dhâlem mempelajari Al-Qur'an. Pas sè terakhir, para undangan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, karna kènto bâdâ hubunganna sareng Al-Qur'an, sè ka'dimma Al-Qur'an kènto kètab soccè sè dijamin sareng Allah sampè' akhir zaman, sampè' kiamat. Al-Qur'an panèka dijaga oleh Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun." Nèka kaistimewaanna Al-Qur'an èbhândhingngaghi dâreng kètab-kètab soccè sè laèn sè pernah ètoronnaghi sareng Allah. Dâri kètab Taurat, Zabur, Injil, kemudian sareng Al-Qur'an, kèrè sèttong kènto sè sareng Allah pagghun èjâgâ. Nah, kadhi ponapa kètab soccè sè laèn? Sobung ampon. Taurat ampon sobung. Sasobungnga Nabbhi Mosa, kètab Taurat sekaligus sobung. Kètab Zabur, sasobungnga Nabbhi Daud, ghi sobung. Kètab Injil, sasobungnga Nabbhi Isa, ghi sobung. Sè bâdâ karè Al-Qur'an. Karna saamponna Kanjeng Nabbhi panèka èutus sareng Allah sebagai nabbhi terakhir, maka kitab suci umat Islam sadhâjâna kènto samè, èngghi panèka Al-Qur'an. Mangkana iman kepada kitab suci kan maso' ka urutanna rukun iman sè nomer tello', èngghi panèka iman kepada kitab-kitab Allah. Napa kitab-kitab Allah sè wajib diimani? Ghi empa' nèka, Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Coma bâdâ perbedaan. Iman kepada kitab Taurat, Zabur, dan Injil, umat Nabbhi Muhammad samangkèn kadhi dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kènto cokop parcajâ. Kènto kawâjibhânna, ghun. Cokop parcajâ bahwa kitab Taurat, Zabur, Injil pernah diturunkan oleh Allah, ta' wajib ngaonèngè kadhi ponapa èssèna, menerangkan tentang apa, ta' wajib, bhunten. Karna pon Al-Qur'an sè bâdâ. Tapè mon ka kitab suci Al-Qur'an, ta' cokop ghun parcajâ. Oh, ko' parcajâ Al-Qur'an nè kitab suci yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad perantaraan malaikat Jibril, misalnya. Ta' cokop. Maka kodhu bertahapan untuk menanamkan keimanan kepada Al-Qur'an, maka dimulai dengan ngajhârin ana' kènto sopajâ bisa maca Qur'an. Lebbi-lebbi neng è masa samangkèn. Jhâ' sampè' pottra sampè' ta' onèng maca Qur'an, nèka pon katinggalan sara. Mon masa mangkèn pas andi' pottra ta' bisa maca Qur'an, tinggal pon, makè pon rèng seppona ta' bisa maca Qur'an. Lo-malolo sè seppo kan sanèka kan. Mon seppo lambâ' kan karna kabâdâ'ân. Lambâ' ngajhiyâ kadhâng sobung sè ngajhârâna. Bâdâ sè ngajhârâna kadhâng kèng lesso sè ongghâ'â nèka. Ngaghâ onènga èpakabin bhâreng rèng seppo, kan sanèka mon lambâ' kan. Dhâddhi ta' onèngana maca Qur'an akabin. Ghi pon takdir enga' ghânèka. Tapè masa' èron-toronnaghi ka pottra? Kan bhunten. Can dhâbuna pangaseppo, "Lo-malolo engko', Cong, sè ta' tao maca Qur'an." Dhâddhi, mon bulân Ramadan, para arasanè orèng sè maca Qur'an, kono. Dhâddhi, èkatoronnaghi ka pottra. Ajhâr maca. Molaè mon mangkèn kan pon pembelajaran cepat nèka banyak. Metode-metode baca Qur'an untuk bisa cepat membaca Al-Qur'an nèka banyak. Sampè' ka mangkèn panèka ke tahap menghafal Al-Qur'an. Banyak mangkèn hafid-hafid Al-Qur'an panèka banyak. Dhâddhi nèka sè partama, tandhâna iman ka Al-Qur'an, kenceng ajhâr Al-Qur'an, ajhâr maca. Marè ajhâr maca, ajhâr memahami Al-Qur'an. Karna Al-Qur'an panèka sebagai hudan, sebagai petunjuk. Maka dipastikan para panjhennengngan kènto di setiap compo' panjhennengngan ghâdhuwân Al-Qur'an neng compo'. Sanaosa ta' onèng sè maca'a, tabarruk pon ka Al-Qur'an. Jhâ' ka bhârâng-bhârâng sè laèn andi', masa' Al-Qur'an ta' andi'â? Sanèka. Nèng è po'-compo', mon kalowarghân kalèma, andi' Qur'an lalèma'. Sèttong non bapa'an, non ibu'en, tello'an non pottrana. Al-Qur'an. Eppa', ta' tao ko' sè maca'è ko'. Lambâ' ko' ta' hatam kan, ngajhi misalnya. Dinah kon, niat tabarruk kepada Al-Qur'an. Niat bhunga andi' Al-Qur'an, sanèka. Nah, bârâs nèka, baca, pon sè onèng, baca. Ghâbây rutinitas nèka, baca Qur'an nèka. Karna Al-Qur'an panèka syifa'un. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa'un." Di antara ayat Al-Qur'an panèka ketika dibaca, di antara faedahnya Al-Qur'an ketika dibaca bisa dhâddhi syifa'un. Panglèpora atè. Maka coba lari kepada Al-Qur'an. Jhâ' ka laènna. Mon pèkkèran sompek, maca Qur'an. Jhâ' ghibâ curhat ka kanca. Mangkèn pèkkèran sompek èsabâ' ka TikTok. Lagi serbek èwa. Ètemmo pon rèng man-kamman. Jhâ' rèng ta' akor bi' rèng sè lakè', èsabâ' ka Facebook. Èsabâ' ka video, samangkèn. Lah, nèka kan tantangan. Coba. Diburu, buru ka Qur'an polè. Maca Qur'an. Ghâbây maca Qur'an. Insyaallah, nèka. Karena di antara mukjizat Al-Qur'an ghi ghânèka. Mudah dihafalkan, nèka. Mukjizat Al-Qur'an, nèka. Bayangkan, tebbhâlla sakèyan, misal lagi. Ghâmpang dihafal Al-Qur'an bagi orèng-orèng sè cè' kasokan kaangghuy menghafalkan. Dhâddhi nèka èmolaè dhâri ajhâr maca, marè ajhâr maca èterrossaghi ka memahami maknanya. Ghi mon sampèyan ta' paham ka maknana karna pon tellat sè ajhârâ, bâdâ jhâlân pintessa. Napa? Ngobângè Al-Qur'an sè bâdâ terjemahan bahasa Indonesia. Nèka. Baca polè Al-Qur'an ghânèka. Nèka. Karena bisa dhâddhi petunjuk Al-Qur'an dâ' ka orèng sè maca. Yâ, mon ta' maca, ollè petunjuk dhâri kamma. Minimal ta' onèng ka ma'nana, saompama ghi. Ghi maca nèka, pon. Karna kalabân maca Al-Qur'an, bâdâ jaminan panèka dhâddhi panglèpora atè. Insyaallah, dhâri kamukjizatan Al-Qur'an, pèkkèran-pèkkèran sè sella' panèka bisa èberri' tabukka'. Nèka. Pas aghâbây target, aghâbây target, engko' rè hatama bârâmpa kalè. Apa sataon sakalèyan? Ghâbây, pon. Mon terro hatama sataon, hatam sakalèyan, 30 juz. Karè maghi ghânèka, pon. Apa hatama bân bulân? Mon hatama bân bulân, berarti saarè sajuz. Karè maghi. Jhâ' sampè', adâ', ta' osa misalnya. Ta' hatam sakalè. Karena tidak ada target. Kenapa kalau kepada hal-hal yang lain ada target, tapi kepada Al-Qur'an mè' sobung target? Kepada tanaman, target 3 bulan setengah ini harus panen karena mengejar pasar, mengejar harga pasar misalnya. Tapi anapa kepada qiraatul Quran tidak ada target? Dhâddhi, mungkin è dhâlem kasempatan panèka, è dhâlem kasempatan lèbât undanganna Pa' Nada panèka, ngèrèng dhân kaulâ sareng parajunan sadhâjâ kembali hijrah kepada Al-Qur'an. Mudah-mudahan asareng èdhi hidayana Allah. Amin, Allahumma amin.